Hi, fans! Masanto siya oras at si kayo namin. Sa bila may guna at kumat yan naibatan susara may labayon na kabatan ni paakaran si Gusting. Uno na, malikilikitak maya labayon na kabatan. Tandad sayan pang kanawnawa, wadjala may pitalaran nyo, tan pitalaran kumat, tapi ano naibatan susara tay tepet yo, yalabayon na kabatan ni paakaran saya lingkuryo. Kumon, sayan na bukta, at pambabang tayo, arawi kayo kumon, at saya kung kakamayat, ya COVID-19. Okay, sige, gapon ko lang lukasan, sa may labayon na kabatan, at siya at pangamudoy na in kumetyo at sa may Facebook account ko. Say karga to, ang turay labayon na kabatan at si Gusting. Kumetla. Okay. Uno na, nantipet at sa may labay yun ng kabatan at kinang Gusting. Basain ko. Nalapuya at kinan Nonong Bautista. Labay kung nakabat ang labat sa Gusting. Akin at kalupayo'y tatay kung guwapo. Hehehe, pantuni. Nayarin, bali-balik tupok man. Makabalik sa niya tupat. Yung tupat mo Nonong Bautista. Nayarin sa'y sukugan ng nanay ng tatay mo. Singasukugan ng nanay ko. Kanyan, pareho kaming guwapo tay tatay mo, Nonong Bautista. Amalabat, ha? Tamtay sukugan. Tamatan. Huwag mo na, mo ang tatapok mo sa atay kaabay mo. Nya ay susakay. Ya, tepet, ya labay dan nakabatan lamat, nanlapo ang kinan algarina. Nya, basa. Labay kung nakabatan idol, gos, no antoy sikrito yo, akin ag kayo, untataken, guwapo kayo ninsyansya. Balik-balik ito po lalaman. Labay mo nakabatan, algarina, so sikrito, akin at agad untataken. Gabay mo, gawaan mo mo, so gagawin ko. Mambre-bre speeding at ba? Kanyan. No mamisan may tulamay tawag sa may kina chupon. Ano daw mamisan nanungunda kakachupon ta sa may babiro yay kinda jabut klaway. No mamisan gawon ko kapoy ko damo gising mo la ugaw. Bali tupet mumat algarina. Okay, thank you very much. Algarina. Kumaklon tupet. Nyalamat. Aliw kayong sutil. Nya, nalapuad kinin Ernesto Morales. Say kwento, say labay kung naantaan tungkol at si katusar. Kwento, akin at ag kayo una akulaw. Masikan kayo ni siyensya. Okay, sige. Upatan ko yan tapat mo, Ernesto Morales. Ad makabaliksan tan puto-puto gya ubat saya. Akin at ag kayo una akulaw. Agak una akulaw, ta sa kayak yalaki. Kanyan masikagat ni siya. Ta liwa ka bi. Say uno kulaw, say bi. Say umasikan, say laki. Say kabaliksan to sirin. Aga una kulaw sulaki. No agingan umasikan. Okay, nala. Alardex, nyala susakay. Nalapuya at kinan Rolex. R-O capital L-E-C. Ilang years na po kayo sa radyo as radio announcer? Pigaran years ko la. Gimma po ang nan solo announcer. Anong saman drama talent taklabat. Na 1997 yang ganatan
1997 say title ng programa at sa kaya istasyon DWDW Radyo Tambuyog ni 1997 say title na ngaran na programa Gusting Nayarin Amin la. Gusting Nayarin Amin. At saman pigaran years 1997, 1998, 99 years na sara may kulang kung istasyon year 2000. Imalisakad sa kuya istasyon, walay katandem ko, nga pa uram si Insyong sa aming istasyon tunan dati. Nan sakito una, balot na sildo, di man? Okay. Sakitaon sa palabas. Walay agawan aga ano po may nagawa at himalisak at pinayrit dakla at sayang istasyon niya kurang ko dyan DWPR 2001 2000 may dyan IN nga 2001 pinayritak na DWPR at say kurang kunatan di 1997 yang ganatan pigaran years lai 23 years pula bilang Gusting kanyan wajan ni siya agaw pupupas ba atan 23 years bilang announcer ya ng solo. Okay, salamat Rolex nya susakya teput lamat nalapuya adkinan Catherine Caplis. Ano po nakapag-inspire sa inyo para gumawa ng Pangasinan songs? Kinmulabat may makakaibig ta antam Catherine saray ating ni wala rad radyo isan saray agi mong iran mangansyon. Siya labak so makakapoy ang mangansyon. Sa ito aliw ka singer, aliw ya komedyante ng saman. Noag taingan, talagang may walad pulimi amo. So, unyara, nan ang kapulay anapan ko, si katulayan nilubang ko. 1991, inga po, so, nang compose na kansyon niya Pangasinan, ya araramay, aga nariringalan. Nang saman, say nariringalan yung kansyong saray radyo, may plaka ng saman, may 45 ya plaka, aray kaset, aramay kin, ang gapoy makapalo. Puro love song so nariringil yun. Kanyan, anunutang kumat, ya manggawan na saray, ni dumaruman kansyon niya Pangasinan, panliklikot ang tayo ya Tagara Pangasinan. Si Katuso sa kaya akainggan yun siya aman ang pinariringal kong makapalat. Nariringal mo, makaringal kay makapalat irang kasyon, jarad yan. Jara karsada, no ispal jarad istambay, pero ang gapoy akaplaka. Awa, kanyan, umala. Bimigla mat, ya ken, nang gawatan niya kansyon. Unaan niya kinansyon ko o ginawa ingkuno ni nagkinan pangamangkon Andres Tamayo ingkuno ni no panon to'y sitwasyon na sayan gawang kun kansyon ya amay sang kaunaan niya ginawak ya kansyon amay Huweteng Era yaman ingkuno kagkinan uncle po pangamangkon Andres Tamayo agkuan tani ilugar ko sama niya kansyon nan inga po to mulabay mo'y man asin taan kalagwete sample ko at si kayo ha i-kansyon ko nan iga po ka na kansyon nan kakansyon ko original ya tunutan ya kansyon niya Huweteng Era itan taririn kulabat
nagtatararan ko, so tuno to yung original. Isang ko inlapat may wordings o lyrics ya ginawa to. Nya, dengar yo. Nulabay mo'y manasin, taan kalagweteng. Nulabay mo'y mansira, mankurador kala. Balut supunsyentong, lalo no walay tama. Malikalikat ira, mansira ray lauya. Tengera akla untutunda bengatlan nagagawa anunsyoan tula kabangun tuy kapuasan putihoy kaladya kalagdiman agpo na tamaan isasaliw na belas na karton binawasan kulang subaaw managis iray ubugaw bangsay wetengera mansira ilauya bangsay wetengera akla untutunda bengatlan nagagawa anunsyoan tula nayaring pansinagay kay rapay bilay say wedding abisyo nayaring pansinagay kay rapay bilay atan so sang kaunaan niya ginawag balot, siyempre, primero, kung tani pangalaan ko, anyan, nantutuputak, kinan, abitlak si Jo Andres, ya. Ay, ang kansyon niya, Huitingera, unaan niya album ng Insyong Dimanto Kinasyon. Ang kansyon sa nang pasikat at sayang kansyon, si Insyong, pero siya sunalapan po yung kansyon. Catherine Caples, okay, aman, sikat to, ang kapoy, kinlanting, kapag nanunong ko yan, nariringal ko na kaplaka. Ya, pagkapalot yan ang kansyon. Say kintuman, say kaibatura man ang kansyon, aros kaldunan kurason, aman, nan inambun mi ng isyong mana ginawa. Inambun mi man, ya, kansyon. The rest, araramay arumla, agyo kabat siguro, yasay nang compose si Tatay Conpecto. Ya Amin Lawari, my first album ng Insyong. Okay, thank you very much, Catherine.
Catherine Caplis. Binawasan, kulang suba. Di ko na mabilang, kulang na bilang. Pula si albularyo, nambal na abambano. Ginawa ko, ako niya ginawa. Agaw mo pagkatad sa ray, kukulo ya, gawin tan bakit, bibili ko ikatan. Okay, thank you very much. Atan, so, sang kaunaan.